Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, teman-teman para alim, para ulama, para kiai, para wasatid, wabil khusus jamaah Rijalul Ansor Ranting Badrino yang saya muliakan dan yang saya banggakan. Syukur alhamdulillahirrahmanirrahim, kita pada hari ini bisa bertemu di majelis yang penuh barokah ini. Mudah-mudahan dengannya dan tujuan kita selalu mendapatkan rahmatan dan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam kita hadirkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita harapkan syafaatnya, baik syafaat di dunia maupun syafaat di akhirat nanti. Ketiga kalinya di sini saya menyampaikan banyak-banyak terima kasih atas kehadiran keluarga besar pimpinan ranting Badrino Rijalul Ansor yang senantiasa selalu membuat majelis yang penuh barokah sehingga kita yang berada di dusun bener ini bisa mendapatkan rahmatan atau mendapatkan ilmu sehingga nantinya kita akan lebih baik untuk di kemudian hari. Oleh karena itu saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada jamaah Rijalul Ansor yang selalu membimbing, selalu memberikan motivasi kepada kaum muslimin dan muslimat untuk menegakkan, yaitu menjunjung nama besar dari Romo Kiai Haji Hasyim Basyuri yang selalu memperkuat Nahdlatul Ulama sehingga kita akan ikut serta atau kita menjadi makmum yang teladan di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Untuk itu marilah kita mengikuti kegiatan ini. Mudah-mudahan acara mulai awal sampai akhir nanti tidak ada halangan suatu apapun sehingga kita semuanya pulang dari majelis, pulang dari tempat ini, melainkan kita mendapatkan rahmatan dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Di sini saya mewakili Sahibul Hajjah, bila mana ada kekurangan atau kekhilafan atau kekurangan dalam memberikan tempat ataupun yang lain, di sini saya mewakili atas nama keluarga besar Masjid Baitul Tasawufi. Saya mengaturkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wa akhirun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seluruh atas samudanya Bapak Gusti, semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Orang kang muliakan kami di sini ngapunten menyampaikan beberapa hal. Soalnya kalau bulan Maulid niki golek kiai angel. Golek kiai angel. Ono nek kiai amatiran atau sebelumnya amatiran. Sing kari-kari kok iya angel jane. Lha nopo usume maulutan undangan kono undangan ngene. Sing kari-kari kados kula-kula ngeten iki. Amatiran wonten iki. Iki monggo kita awali pengawasan iki, semoga pengawasan yang sedikit bisa bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh, para kiai, para ustaz, yang pertama, kemarin kita Indonesia dianugerahkan melalui Nahdlatul Ulama dengan adanya Hari Santri Nasional. Mengapa ada Hari Santri Nasional? Karena Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Bisri Samsuri,
Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Rasul Arifin, Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Ridwan, Bahasan Kipo dan sebagainya, benar-benar mempertahankan Indonesia. Para santri, para kiai 76 tahun yang lalu mengusir penjajah, mengusir Rondo, mengusir Jepang, gak mau Indonesia dijajah oleh negara asing. Maka dengan peran ulama, peran santri mampu mengusir penjajah. Akhirnya tanggal 22 Oktober resmikanlah Hari Santri Nasional. Luar biasa. Bukan hanya di Indonesia saja, di mana-mana merayakan Hari Santri Nasional. Terus saat ini santri itu nopo sih? Nopo santri itu sing gelangan tasbih, nopo sing kluke putih, nopo sing nanti nyangklong tasbih, nopo sing kados dini juga nopo ngoten. Nopo sing kedah gampang nopo serba nopo ngoten. Iku santri secara khusus. Kalau santri secara umum pokok tiang itu ngelampai kesaenan, ucapane sae kali tonggo sae, silaturahime sae, berhari-hari sae, dicontoh kesaenanipun kabeh kuwi diarani santri. Walaupun gak tahu pondok, orang Indonesia luar biasa. Walaupun gak pernah pondok, tapi mereka bisa menjadi santri. Ada orang khutbah jenenge ngaji kuping. Oh ternyata sholat jamaah itu lebih utama digawe. Iku jenenge santri. Lewat pengajian mautan, pengajian Riyadhul Jannah, baca arif dua tahlil. Kabeh kuwi diarani santri. Wong nebang diarani santri. Wong melijo diarani santri. Durung melijo subuhan dhisik. Dulu berangkat subuhan di luar biasa. Semuanya itu dikatakan santri. Kadang pulau miris, kadang sing pondok antem. Itu kadang kalau tahun malah gak mau. Kalau dulu malah orang hukum pada pondok antem. Maka santri secara adalah orang man ahsana fiqhu wa qawluhu ila man jawab. Orang yang perilakunya baik pada tetangganya, pada anaknya tanggung jawab, maka dikatakan santri. Warau kang kula mriyaken iki kula badhe maosaken seperti mawon mugi kita sedaya paringan barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Ini jamaah sholawatan nggih. Luar biasa. Sholawat niku bagi orang Indonesia wong cari maca sholawat gitu. Sopir maca sholawat. Wong berarti wong bangunan nggih mau sholawat. Wong nopo sholawat. Wong ora suci oleh maca sholawat. Luar biasanya membaca sholawat. Ada sebuah hadis man rafa'a sauta qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ghufira kama rafa'a sauta maulidin Nabi ay qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa mengeraskan membaca maulid Nabi, semakin dia membaca keras, semakin orang itu mendapatkan ampunan Gusti. Makanya lek maca sholawat sing banter, ojo kremak-kremi sing banter. Suarane kaya apa? Walaupun suarane kaya wong Frank iki. Lek suarane banter, semakin banter suarane, semakin disepuro dosane kowe enak. Nggih. Suara banter sedosane disepuro. Maulid itu luar biasa barokahnya. Iki gedang piro wae buku itu teko iki. Makanya NU itu logonya warnanya hijau. Hijau itu adalah lambang kedamaian, lambang kemakmuran. Ning surga itu hijau royo. Makanya di rumah itu ada ucapan
baiti jannati, rumahku adalah surgaku saking ijone. Tapi kadang orang wong omahe tulisane baiti jannati tapi tukarane. Tapi kerah mawon kuwi boten napa-napa. Anjene niku napa kembangane urip. Maka semoga dengan maulid, semoga dan maulud, semoga dan mulutan semua kita diberkahi daerah yang hijau royo. Makanya khadra hijau kabeh. Makanya bendera NU hijau, bendera muslimat ini hijau, serbane ini hijau, sampai seksual hijau. Ini menandakan bahwa lambang hijau adalah lambang kemakmuran, kedamaian. Ini maulid, mulutan, maulid oleh. Maulid itu berarti hari bulan kelahiran Nabi Muhammad. Kalau maulud berarti jabang bayi yang dilahirkan. Lek mulutan iki berarti jadi mulutan. Bangsa yang mlebu ning gone mulut itu semua adalah bukan barokahnya maulid. Selanjutnya ini masalah ini penting ya. Mula terakhir penting masalah masjid ini, masalah pemberian. Jadi kalau pemberian itu pun dikhususkan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pemberian itu namanya wakaf. Masjid tanah ini saya berikan kepada Allah, maka pemberian ini namanya wakaf. Kalau malik, pemberian itu digunakan untuk ibadah pada Allah, maka dikatakan wakaf. Jelas wakaf. Kemudian pemberian yang digunakan untuk keluarga miskin 1 hari 1 kilo, keluarga sederhana 1 hari 2 kilo, kalau kaya tiap hari 3 kilo, itu namanya dikatakan nafkah. Itu kalau pemberian sesuai dengan kadar kekuatan. Yang ketiga ada namanya infak. Infak itu pemberian yang digunakan untuk kepentingan agama. Infak itu pemberian yang digunakan untuk kepentingan agama. Contoh masjid orang kota infak. Orang kota infak. Uang seperti itu boleh digunakan untuk kemaslahatan umat. Makanya masjid itu wakaf. Tapi uang yang masuk ke masjid belum tentu semuanya dikatakan wakaf. Kalau kita membaca fikih, barang yang diberikan masjid itu harus istimewa. Apa istimewa? Harus bernilai. Sama pulau yang meluangkan kotak dan pergi 2.000 niku cara bernilai buatan. 2.000 itu oleh apa saja? Paling oleh apa? Oleh parkir. Maka kalau uang 2.000, 5.000 kalau masuk di kotak itu bukan termasuk uang wakaf, tapi katakan uang infak untuk kepentingan agama. Lek infak ning kotak kuwi berarti digawe bisa oleh khotib boleh, gitu. Digawe bisa oleh ustaz boleh. Ora. Digawe bisa oleh sing nyapu nggih asal. Makane kula iki ada usulan. Lek kepengin masjid iku ngajine rame, gampang sakniki. Nggih, tapi rame. Gampang enggak usah sedih. Kayak duit ini. Jadi saluran pisan, anak-anak yatim, fakir miskin dilumpuk nih, disantu nih. Insyaallah niku masjid rame. Amin. Insyaallah niku. Ini sering kula sampaikan. Kadang kula disambati, opo wis kok masjid sing kok sepi, sing jamaah sak sope kadang ora. Kadang boten nutut. Mergane kadang kita masjid kita bangun
meminta masyarakat, tapi kita tidak bisa memberi manfaat kepada masyarakat. Makanya seperti ini, kalau ngaku tinggi, ajaran Wali Songo saat ini dipakai oleh gereja. Gereja berminggu atau beras, nih gereja itu berminggu atau beras, masjid atau apa pak? Jadi kalau untuk nakal pikiran pulau ini, tadi itu orang tingkat berjumat atau berkat pak, berjumat atau sebab tak ada, tinggi kata gumuk, siang itu pakai waktu pagi, orang tingkat atau berkat tadi gini, sedangkan awak dewi berjumat atau berkat pak ini apa harus diwaspadai. Jadi tradisi Wali Songo yang kagum sego dan kita tinggalkan akhirnya diambil alih oleh jamaah cingkrang. Oleh jamaah cingkrang sering membeli sego, terus awak dewi ratu kayak sego, terus ngomong susu melok sing kayak sego. Ini bahaya. Makanya jadi kalau infak kotak dalam masjid itu boleh digunakan untuk kemaslahatan masjid, untuk kepentingan agama. Lek duit-duit, mau sing dilarang nyabu, bersih-bersih, seorang bisa kayak ini mau sing tambah yang mas, sini mami setahun bisa itu kok sarung saya rodo api, bisa sarung padi bor. Soalnya rodo api cek pantes loh, cek tambah semangat. Ini sarung musuh nih, terus boleh sih. Imami nopo sing bilang disukai pinter-pinter ngomong nopo didamel nopo tambah semangat. Saat ini zamannya sampun ngotot zamannya sampun ada istilah unsur perdulian ini. Itu nopo sama jenis buyon monggo. Mana takmir, kepen masjid rame, kalau bulan bisa mengadakan santunan. Kalau kepengen ada balikannya, gawe nopo nih. Gawe sembako tapi dengan harga yang lebih murah, itu apa? Fakir miskin dikumpulin, yatim piatu bisa untuk masyarakat semakin agusnya semakin sergap nih masjid. Makanya kalau bulan subuh mengadakan sama anak yatim dan sebagainya itu luar biasa. Karena apa? Karena tradisi kita yang dulu sering memberi santunan, memberi apa, sudah kita lupakan. Akhirnya diambil alih oleh gereja, oleh cingkrang, oleh wahabi, oleh PK dan sebagainya. Monggo dipikir bareng-bareng. Mungkin itu jenengan masih ragu, jenengan takut akan tentang Saifuddin monggo. Apa oleh saya infak yang infak, uang infak yang di situ sering diartikan uang untuk kepentingan agama apa boleh dipakai untuk menyatu anak yatim. Monggo niku dirembukaken. Jenapa warga kita aman karena kita lindungi dengan santunan. Lek disantuni wong gereja tiap minggu suwe-suwe wong jadi orang awam bisa juga seminggu minggu katut ning gereja. Monggo kita pikir bareng-bareng. Iki pikiran kula mboten. Siang itu pas pandemi itu sebetulnya masalah sungguh kebutuhan sekali. Mengapa? Seharusnya masjid-masjid tiap Jumatan uang kota itu dikumpulnya digawe nyantuni orang-orang fakir miskin ketika kena pandemi. Dan itu harus seperti itu. Sekarang masjid wis apik, wis megah, duwe akeh wis digeopo. Yang penting itu ada kemaslahatan umum, kecuali di masjid akeh digawe dealer, ditukono mobil, digawe dhewe. Iku sing boten asal. Monggo iki pikiran nakal kula nggih. Jenengan monggo dienggo sareng-sareng. Itu uang infak. Kemudian hibah itu pemberian yang sama dan orang yang memberi itu masih hidup. Itu namanya hibah. Kalau pemberian itu tidak sama, itu namanya waris setelah orang tuanya meninggal. Warisan itu legal.
warisan itu lek gak waris juga kerasan. Itu jenenge warisan. Hasilnya ngono kuwi, mari jenenge lek gak waris gak kerasan didol sahetan. Mu didol maneh suwe-suwe entek. Iku jenenge warisan. Lek gak waris ora kerasan. Ono wae ukurane. Kalau wasiat itu pemberian setelah orang itu meninggal, itu namanya wasiat. Kalau sedekah itu pemberian dalam kondisi normal, tidak terpaksa, namanya sedekah. Kalau hadiah itu pemberian karena kita berprestasi. Kalau dalam fikih namanya jumalah. Dalam Quran namanya fastabiqul khairat. Jadi berprestasi diberi hadiah. Maka NU karena berprestasi mengusir penjajah, kita diberi hari santri nasional. Itu mah hadiah. Kemudian ada mahar. Mahar itu pemberian wajib setelah kita mau menikah. Itu juga namanya pemberian. Namanya mahar. Ini sekedip. Kemudian mulai iki al-babul awal fi fadilatil ilmi wal ulama. Utawi bab yang pertama fi fadilatil ilmi ing dalam mertelaken keutamaan ilmu wal ulama lan pira-pira ulama. Hayatul Islam bila ilmu. Uripe Islam itu dengan ilmu. Lek wong Islam ora gelem golek ilmune wudu, ora gelem golek ilmune salat, 10 tahun yang akan datang. Orang wong sing iso wudune mek raut tok. Pokoke tangi turu raut terus budal. Kalau ada orang belajar wudu. Lek orang sing belajar bersuci, majrite sembarang barang mlebu kabeh. Ini bab hayatul Islam bil ilmi uripe Islam tergantung dengan ilmu wal ulama dan ulama ittabi'u al ulama fa innahu surujud dunya wal akhirah. Ikutlah para ulama itu menjadi padane dunya krana ulama, petenge dunya krana ulama. Ulama sak akeh iso dunyane padha. Ulama wis ora ngono, akhire urip peteng kabeh, padha aspal kintel halal kabeh. Kenapa tidak ada ulama yang membimbingnya? Makanya monggo kula itu matur suwun kalau ada kampung anak yang mau mondok luar biasa. Ini harapan besar kita. Kalau ada kampung, ada yang mau mondok. Lek mondok ini ora usah dieling-eling. Lek dieling-eling biasanya anake ora kerasa. Anak mondok turune piye, terus omangane yo apa, jajane piye. Lek duwe anak diangen-angen ngono biasa anak yo mulak-mulik ae. Ora kerasa. Ngono niku pentingnya ilmu. Ora dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mas'ud radhiyallahu anhu. Ia Ibnu Mas'ud, Mas'ud itu sahabat kecil dibanding kalau saya ini nopo bicara ini kecil lah, pendek orangnya, tapi Ibnu Mas'ud ini orang yang sering bawa sandale Nabi, noto sandale Nabi, noto pakane Nabi, noto sarunge Nabi. Makanya wong NU lah ono kiye sandale dito-toto iku ana sanate, ora ngawur boten. Ibnu Mas'ud nyepake baju, nyepake badhe mandi. Iku Ibnu Mas'ud nadi kali Kanjeng Nabi. Makanya wong NU niku lek ono kiai rawuh mesti nggih napa sandal ditoto kabeh. Iku niru-niru sahabat Ibnu Mas'ud ora sakarep dhewe mboten. Niru sahabat Ibnu Mas'ud. Pripun dulu suka utawi nunggu sira saatan 1 jam. Iku ora sak sajam dereng-dereng. Dulu saja buka apa-apa, awan kadang yo kula lek mencari HP ora jam setah. Buat ae lho. Kula
Kalau ngegame jam-jaman itu, tapi kalau yakin NU itu menggunakan hukum daripada orang arek ngegame itu lebih baik daripada ngombe-ngombe dia. Gitu betul. Orang arek ngegame itu lebih baik daripada gendaan gitu. Jadi NU ngoten mikir, orang arek ngegame itu lebih baik daripada dia gendaan itu, pada ning solo tower dan sebagainya. Itu cara NU seperti itu. Orang wong kan melakukan itu, tapi dia masih beragama Islam itu, dan itu masih lebih baik. Kenapa? Dalam hatinya masih ada lafaz la ilaha illallah. Itu cara pandang orang NU dalam berdakwah. Orang moro-moro oleh dosa boten. Itu cara berdakwahnya orang NU sangat halus sekali. Makanya terus orang ngegame itu manfaatnya akeh. Si dodol pulsa nggih gratis rezeki. Nah, ngoten apa? Dipikir ngoten awon ora enteng. Cek karo ngoten Mas Doro. Wes dodol kuota yo laris nggih. Ngoten awon go sambut ora ruwet malah ruwet ya awake dhewe. Ngoten nggih. Niku cara pandang pikir kita dalam berdakwah. Julu suka utawi mugo sira saat dalam 1 jam fi majlis ilmi, dalam majlis ilmu, la tamas yang engkau tidak memakai kolaman pena, wala taktub, dan engkau tidak menulis harfan satu huruf pun, khairun itu lebih baik laka bagi sira min idki alfi rogobatin, daripada memerdekakan 1000 budak. 1 jam untuk ngaji karo ngantuk-ngantuk, karo sikile glingingan nggih, karo nopo nggih, karo layeh-layeh, karo mikir-mikir nopo, itu lebih baik daripada memerdekakan 1000 budak. Niku apa? Niku manfaate majelis ilmu. Wana juga utawi oleh ningali sira ila wajil alimi, maring wajil wong alim. Wong alim itu mukanya saja itu sudah sangat mendamaikan. Makanya ketika para sahabat susah, baru memandang wajah Nabi, itu kesusahannya sudah hilang. Makanya Bayi Habib Pasuruan itu, Pasuruan juga tahu jauh. Ketika masyarakat Suruan ngerti wajahnya Mbah Hamid, masalahnya sudah hilang semuanya. Niku karomanya Mbah Hamid. Bang Musin Makbul sama orang sowan tiap minggu berduyun hanya pengen ngerti wajahnya Bang Musin. Ketika wajah Bang Musin, masalahnya hilang semuanya. Lah jerawat wajahku tambah sumpek dia. Luar biasa. Ini Bang Musin, Mbah Hamid, Mbah Tohir, Mbah Tulhai, ketika kita memandang wajahnya, masalah kita hilang. Apa? Wajahnya pun sudah berdakwah, belum ngomong sudah ada dakwahnya. Ketika kita memandang fotonya Bapak Bersugan, Masya Allah, kadang apa? Pikiran kita yang ruwet itu hilang. Karena apa? Melihat wajahnya orang alim. Makanya monggo nengomai orang fotonya Habib, orang fotonya Mbah Yai, itu tabarukan di suratil Kiai, mengharap-harapkan dengan gambarnya Mbah Yai. Monggo oleh haram boten dosa nggih. Kula tidak kanca sak omahe kudu gambar Kiai kabeh. Mulai Kiai Jagat kula sampai Jagat Wetan. Dilarang maling ora mlebu, padahal omahe harus dikunci. Itu padahal baru fotone mau. Mari monggo sing ahli Riyadhus Jannah monggo ada Habib datang foto tabarukan. Tapi aku digaya-gayaan kita tabarukan dengan gambarnya Mbah Yai. Luar biasa. Nopo suaranya? Mandang wajahnya ulama khairul, lebih baik laka bagimu min alfi farosin, daripada apa? Min alfi farosin, daripada 1000 kuda. Tasodak tak atau berikan dia dengan 1000 kuda itu fisabilillah, dalam berjuang di Gusti Allah.
Wa salam ka utai salaman sira. Makane monggo lah banser niku nggih. Karena yo keren nggih. Tapi lek ono kira-kira ada kesempatan salaman untuk orang umum nggih dipersilahkan salaman. Tapi lek kira-kira niku membahayakan yo aja salaman. Cukup memandang wajahnya nggih, memandang wajahnya Habib itu sudah pahala. Ini ceritone mantune Mbah Maimun namanya Gus Anam. Jadi ketika Mbah Maimun di pas haji itu ada orang Mesir malam-malam ngetok mau teng kamari Mbah Maimun. Tujuannya apa? Tujuannya beliau hanya mengatakan undur alai wae Mbah Maimun pandang wajah. Mengutuk kenapa? Barang siapa dipandang oleh walinya Allah, maka dia akan muncul dunia akhir. Pengen dilihat tok oleh Mbah Maimun itu luar biasa. Apa? Itu karomahnya wali-wali Jawa luar biasa. Makane ngapunten nggih awak dhewe niki nggih kiai teng Indonesia itu rata-rata duyah Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mbah Thohir, Mbah Basori Alun itu juga Habib, tapi gak mau ngetok-ngetok Habib. Mbah Basori, Mbah Maimun juga sama, tapi gak mau ngetok-ngetok kenapa? Ingin damai berdampingan, dakwahnya bisa diterima di masyarakat. Jadi semua kiai di Indonesia yakin 100% dirinya kanjeng Nabi. Cuma zaman dulu Habib dari Yaman menikah dengan orang Jawa. Akhirnya apa? Dilalah ono sing niru bapake Bamir, ono sing niru orang Jawa niru EPS. Tapi darahnya adalah darah kanjeng Nabi. Monggo tetap itu menghormati sedaya. Habib kita hormati, Kiai Jawa kita hormati. Orang yang paling berat tugasnya itu adalah orang Kiai kampung, Kiai kampung yang pulang TPQ paling berat. Yang memimpin tahlil itu paling berat. Memimpin istighosah itu paling berat sekali. Kenapa? Berhadapan langsung dengan apa? Dengan orang kampung dan orang tembok. Makanya apa? Sangat berat sekali. Kita yang ada di ranting. Makanya dari itu kita harus sama-sama berjuang melindungi anggota kita umat Islam, terutama warga Nahdlatul Ulama. Jangan sampai melok-melok aliran lain, jangan sampai melok-melok aliran yang tidak sepaham dengan Nahdlatul Ulama. Islam dengan wajah yang diwadahi oleh Nahdlatul Ulama, insyaallah 100% murni mengikuti Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, untuk ketika mulai suka kok ngomong mau ini. Wa salam kau tai salam siro salaman kirim salam alal alim kata wong alim iku khairun luwih bagus laga bagi siro min ibadati alf sanati daripada ibadah 1000 tahun. Dalam arti apa? Kita beribadah dengan selalu berjamaah dan bayai itu ibadahnya sangat berlipat ganda sekali. Tapi jangan dibikin nakal. Lek ora usah ibadah, Pak. Nyawang bayai mau yo ngono. Yo tetep ibadah. Iku bonus. Makanya anak santri itu sangat kental dengan aroma bayai. Kenapa? Tiap hari selalu berdampingan melihat perilaku bayai. Wa qala dawu sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fakihun utai ahli fikih, wahidun kang satu, mutawarikun kang hati-hati, iku asatu lebih ditakuti ala syaitoni ing atase setan. Zaman biyen ono Sayyidina Umar katanya ke masjid, ono wong ngalim turu ning pinggir masjid.
setane gak wani mlebu krana wedi wong ahli fikih turu ning emperan masjid. Makanya fikih itu mau gak mau kita harus mempelajari. Mau gak mau kita harus paham syarat rukun sholat. Mau gak mau kita harus paham cara kita berwudu, bersuci. Dan itu setan takut pada orang yang ahli fikih. Penting. Dan fikih itu biasanya tetap ada perbedaan. Zaman biyen ulama-ulama di Indonesia itu sangat bervariasi, sangat banyak. Jadi ulama Indonesia, orang sing ulama keren lono, orang sing ulama slow santai di wonten milih sing ono sing ngarano biyen ono sing ngarano bunga bang. Oh, apa ngarane? Ada satu ulama yang membolehkan bunga bang wonten. Zaman biyen saat ini kabeh sembarang melalui bank. Maka ada tiga, jadi ada yang haram, ada yang subhat, ada yang halal. Milih sing pundi jenengan? Yo milih sing halal. Sing haram yo ana sing tanggung jawab. Sing subhat yo ana ulama sing tanggung jawab. Sing halal yo ana ulama sing tanggung jawab. Kan penak. Awak dhewe ulama akeh, ampun khawatir. Biyen ana pendapat wong lanang iku mulang wedok gak oleh. Karena wedok itu termasuk apa? Termasuk Allah kan gak oleh wong lanang ajar wong wedok, itu gak oleh. Ana wong lanang ngrungokne suaramu itu gak oleh. Oleh ngono ora oleh mawon. Pendapat pertama ngarep, sing kedua makruh, sing ketiga oleh enggak lapo-lapo. Kayak ngrungokne tok ngajar tok mosok ngajar apa utik-utik. Iki gemplang itu ora kacane. Makanya apa? Indonesia itu sangat beragam. Kita memilih pendapat yang haram, subhan, hal ada semuanya. Tinggal kita ikut yang mana. Kita mengikuti pendapat itu sudah ada ulama yang bertanggung jawab. Jangan bikin Pak Kulo. Wong wedok celanawan haram, jangan bikin. Bikin jangan Kulo. Saiki yo akeh sing celanawan. Akeh sing celanawan. Oleh kuno gak apa-apa. Yang penting menutupi aurat. Masalah awak dewi delok terus nafsu kan masalah dewi, bukan masalah celana ini kan ono to. Ono wong klambine mendadak metutut ya. Klambine itu mendadak metutut, awak dewi ngawan terus awak dewi sifat salahmu dewi kakek mangan daging sahwat ego gede lah gitu. Niku apa niku perbedaan yang kita bisa memilih. Makanya nang Indonesia lek ana kiai keren niku ora payu, ora uyap, ora payu. Nek kampung ini biasa mawon, ana wong suara cekak wong wedok, celana cekak, gak usah bingung Pak, santai mawon. Seperti orang udah gereja ngono. Ora pikir aneh-aneh. Mau wong awake buka-buka. Zaman biyen Pak cilan kula wong kabeh harus nikahi Pak, kudu kabeh. Ora ono sing ngarane ora ono biasa mawon. Kadang ono kiai anyaran, ono itu soal cekal dirasani bolak-balik, tahlil dirasani, arisan dirasani. Santai mawon. Masih untung, masih memakai baju. Enggak nek sampai ning Bali kono, masangka ning Bali kok ngono iki. Makanya sing ngepom Bali itu ya seperti itu. Dia bukan dakwah dengan ala-ala Indonesia kabeh dosa kabeh. Makanya awake dakwah di kampung ora sama itu. Saiki ana bakul kopi, gawe pakaian sing minim. Kira-kira sampe saged kopi, krono kopi ora bakule. Awake kopi ngono dosa apa halal apa?
Lo halal mawon lagi untuk kopi memberi rezeki. Sepenting sih dodol kopi orang adol barang apa Ustaz? Sepenting bener-bener adol kok kopi sampai lagi dan kopi teng Malang Kota masuk pelayani suruh bang. Apa suruh pelayan seksi masuk kopi. Makanya ngomong orang usah santai malah, nggak usah dipikir teman-teman. Orang usah dipikir panjang. Wong sing suara cekak, wong sing etok dia, wong wedok sing etok dia rambut, kok diopon. Orang usah mikir ngono, kedawat, kejerut biasa mau, kejerut biasa mau. Saya ini orang wong nandur kacang ning embung. Itu kan buatan asal begini. Orang nandur kadas ning embung macam hujan raya. Nah sebetulnya buatan asal. Tapi ono sing oleh wis bapak tetangga sepenting ojo dipanan diri. Tonggo di jauh yo dikek nih. Kan ada tau kampung-kampung ning jalan raya pinggire kampung, pinggire kates gitu. Pinggire nopo mawon iku ditanduri asal mawon. Daripada apa desa ora nanduri, kita durono wae. Ora mau digawe barang Iku nopo? Iku masalah-masalah yang kadang awak dhewe kadang kaku menghadapi masalah seperti itu. Makanya monggo dadi kiai sing dadi ustaz sing bisa merangkul tidak memukul, yang bisa apa? Memberi pencerahan-pencerahan tidak marah-marah kok. Kalau kiai ngaji awal sampai akhir muring-muring tok. Iki umpama muring wis nang omah sumpek senane bojone ngaji muring-muring kiai ini. Nah gitu, kan akeh model mesti umat sertai bojone, ning sertai kiai, iya, sering ngono. Wa qala min alfi abidin sangi sewu hamba mustahidin ahli tirakat jalil kang kudu warohit kang ahli wirahi. Wa qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'il alimi utawi kautamane wong alim alal abidi ngatasi wong kang ahli ibadah iku kafadlil qamari seperti kautamaan rembulan lailatul badri ing dalem ini bulan purnama ala sairil kawakibi ing atas karini piro-piro bintang. Maka Nabi itu ada ungkapannya tola'al badru. Jadi kalau ditiba tola'al badru. Jadi kalau di Sinduror itu namanya menggunakan apa? Al-Kaun ya. Menggunakan al-asroqatil kaun. Jadi kalau al-badru itu simbol kesempurnaan seseorang. Makanya orang itu kalau ganteng itu dikatakan al-badru, wajahnya seperti bulan purnama. Tapi kalau disebut dulur menggunakan al-kaun. Jadi Nabi itu kayak mewakili semua yang ada di isi langit dan bumi, namanya kaun. Kalau di makhlukiyah antas samsu seperti apa? Seperti matahari itu beda-beda dalam mengagungkan kanjeng Nabi. Saat hadis kasih mengatur kan? Lumayan. Ibu-ibu sampun sampun sir-siran. Saat hadis wa qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa intakola ngungsi, intakola hijrah, intakola budalan sapa man dia ta'ala supaya belajar sapa man ilmu ufiro monggo disepuro ala iman wabila ayah tua ing dalam satu melangkah sopo man sopo wonge kate budal ngaji sadurunge melangkah sikile dosane sampun sepuro ikhlas ora kuwabeh iki wau dosane sepuro apa meneh lewati kae jeglongan 1000 sepuro kabeh. Makanya kula suwun nggih sajane kula pengen nggih bekne harus ngapunten nggih kepala desa Ningol, kepala desa Batu, monggo yo butuh barang.
pripun dalane, apa diciri mari pripun, apa diciri jagung, apa diciri apa kula suwun lagi ngapunten nggih mesake apa ditarik nih ngoten ngomong kula nggih cek ngono wae niki kula liwat kula niat kula liwat kula gara-gara tambahan akeh saya suwe tekane saya suwe ganjarane saya akeh sing liwat kula tambah akeh ganjarane gelepot banyu gelepot rumput kaje tambah akeh kula suwun lah lurah Dengkor, lurah Rapot, lurah Batu Nomo pun duduk bareng, duduk Pak ini didamel kolam dijeri waktu piye, bagi pemancingan kok pripun. Bapak yang bilang pripun monggo lek kula. Mosok orang desa mosok gak ngatasi, Pak. Mosok orang desa gak ngatasi monggo dipikir bareng-bareng. Napa dijaluk tenan iku sing pripun nggih. Pripun mboten nggih. Oh niku nggih dalane rakyat awak dhewe mesakne mangane kula ngapunten nggih mungkin lare-lare mriki badhe derek angsor ke pundi-pundi niku boten saged krana jeblogan sewu niat mawon niku sampun diberi pahala dening Gusti Allah senajan ora teko kate teko ngelangkai kaya ngono mane kadang boten napa-napa mriki melaku tradisi NU, mriku melaku tradisi NU sami sing mawon. Akrimu wa qala sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam akrimu mulya sapa sira al ulama pira-pira ulama hatta duriyati mulya orang ulama tapi duriyane kedah dimulya makane anak kiai sing jenenge Gus tetep kita mulyaaken. Napa nggih? Mulyane ulama. Satu dengan sowan. Satu kadang kita enggak wani sowan krana awake dhewe dosane akeh. Iku nggih pun diarani seneng nggone kiai. Ana santri gawane sowan kene kadang wedi, Pak. Wedi diseneni, wedi nopo dan sebagainya. Iku nggih pun diarani seneng karo kiai ini. Orang mesti santri sing ora tau sowan, kadang kula ketrono wedi. Dosane akeh ora pantes sowan nggone kiai. Tapi awake tetep punya niatan atine kumantil nggone Mbah Yai. Masyaallah. Akhirnya ulama makane umure sayyidiku. Kalau ada ulama tahu mesti para santri padha ngadeg kabeh. Iku ana dalile, Pak. Iku enggak ada dalil loro kaya ono. Ora usah khawatir, ora usah takut dengan NU. Faidah mongko sate ulama indallahi di sisi Allah ulama orang-orang mulia mukramuna orang-orang yang dimuliakan Gusti Allah. Makanya ulama kalau istiqomah insyaallah karomah. Nek karomah insyaallah perumat. Insyaallah perumat terus di duwe istiqomah, duwe karomah, nek karomah nanti kerumat. Apa kerumat itu sembarang dicukupi dening Gusti ya Allah. Terus sampai pikir saulan nek 50 tapi berminggu undangan tahlil berkatan, undangan keko berkatan, pemenang urutan sakuran gak masak berkatan, duwe utuh, niku barokah nopo istiqomah masyaallah. Makane lek duwe mantu, lek anake dilamar banser ora usah ditolak langsung ditompo mawon. Insyaallah barokah. Ora usah mikir iki penggaweane opo, wis barokah. Napa niku akribu al-ulama. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam mandara siapa nadurun melihat soboman ila wajil alim naduratan kelawan melihat fafarihan nuli bunga soboman biar dengan melihat itu khalaqa maka menciptakan Allah Ta'ala mintilkan nadrun dari melihat itu malakan malaikat astaghfiru kapita ngapura jalur ngapura sapa malaikat kalau mariman ila yaumil qiyamah maring dina kiamat sapa wong melihat wajahnya ulama maka Allah akan menciptakan malaikat
malaikat itu akan memintakan ampun pada Allah untuk orang itu sampai dino kiamat. Paling penak. Jadi dari santri paling penak bendino nyawang kiai ini saksawangan langsung jadi malaikat yang jalukno sepuro ning gone santri sampai boyong sampai dino kiamat. Makane kula lek dadi murid saling pondok iku niate bukan boyong, pindah gen gitu. Jadi lek pondok aja niat boyong pindah gen, pindah ning orang tuwa, pindah ning ndi ngono pokoke niate aja boyong, pindah gen. Napa? Tetap masih punya ikatan doa dengan para kiai luar biasa. Wa qala sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa akroma mulia sopoman aliman wong alim fakot maka benar-benar akroman memuliakan sopoman ni ingsun wa man barang siapa akromani memuliakan sopoman ingsun fakot maka benar-benar akroma memuliakan sopoman Allah ing Gusti Allah. Barang siapa memuliakan ulama podo karo mulyane Nabi. Sapa mulyane Nabi podo karo mulyane Gusti Allah. Waman barang siapa aku memuliakan sapa man Allah fa'alahu al-jannah mongko utawi kembali iman panggonan iman al-jannatu surga. Seneng tok mawon iku sampun iso dijamin mlebu surgane Gusti Allah. Wa qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam naumul alim turune wong alim iku ambil lebih utama min ibadatil jahili daripada ibadahe wong bodoh. Makane bayai turu iku wis oleh pahala turune tok iku pahala apa meneh ngaji padahal bayai ora tahu turu. Jarene turune utama itu bayai jarang turu. Makane para santri kadang derek ning pondok mek turu mangan, kadang ngaji nantuan, kadang kitabe ora karib gambar pulau. Ngono mulai dadi tiyang ingkang manfaat. Mengapa? Malam-malam bayai tadi digunakan ilmune diparingi barokah. Luar biasa bayai. Makane nopo titik akeh lek wis tau nyantri insyaallah oleh idune kiai, oleh dungane kiai. Makane jenengan lek sowan kiai, lek dikei mangan sing akeh. Iku barokah. Makane bahasa ora dudal mangane akeh setuju saya. Karena apa? Barokah. Iki wonten dalile iki, tenan iki. Lek ana bahasa kula dudal kiai mangan sing akeh. Iku barokah. Lek gak perlu takokno nggih. Barokah mana bahasa tenan. Jadi ngerti iki sing nunggu bayai mau ditekne segala. Iku barokah nih. Masyaallah segone barokah. Nek kadang santri biyen iki nopo bayai iki cumpolongi wong ilmune diwehne kok meneh pitike kan. Repot ora ana. Waqala sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man barang siapa ta'ala belajar sapa man baban ing satu bab lagi bisa bikin yang baru malakan sapa man pikiran ilmu aulam yaktab utawa ora nglakoni sapa man pikiran ilmu kana mung sapa man iku dolar lebih utama min ayusariya daripada yang sholat sapa man al-faratatin 1000 rakaat tatawuan sunnah. Sapa wonge golek ilmu mbok dilakoni orang iku lebih utama daripada salat 1000 rakaat sunnah. Golek ilmu mbok dilakoni orang iku manfaate lebih baik daripada 1000 rakaat salat sunnah. Lek ngono salat sunnah yo oke, golek ilmune oke. Wa qala sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man barang siapa ziarah sapa man alimane wong kang alim fakana mangko koyo padha karo man ziarah sapa man
maning ingsun wa man barang siapa sofa salaman sopoman alimane wong kang alim fakana mengkoyo sofahani salaman sopoman ni ingsun wa man barang siapa jalasa lungguh sopoman alimane wong kang alim fakana mengkoyo jalasa lungguh bareng sopoman ni ingsun fi dunia ing dalam dunia wa man jalasa barang siapa lungguh sopoman ingsun fi dunia ing dalam dunia ajelas tuh mongko barang lungguh sapa iman mai serta ingsun yaumul kiamat ing dalam dina kiamat sapa wonge lungguh bareng para ulama sering ziarah sering salaman isopo mengke bareng-bareng lungguh karo kanjeng Nabi mugi-mugi nggih napa ingkang kula aturaken wonten manfaatipun barokahipun mugi iki ora usah dalu nggih sesuk wayahe nembang nggih iki wayahe melijo muga diparingi rezekinya lancar amin amin anak-anake soleh-soleh kabeh nggih sedaya diparingi dunia ingkang amalan sholihah selamanya berilmu nahdlatul ulama amin ya rabbal alamin saya kawula cekap kawula nyuwun agung pangapunten nggih kula nyuwun nggih tetap semangat tetap berhimmat ono arek piro wae kula suwun kula tetap semangat alhamdulillah sing teko 5 ganjarane yo padha nggih sing teko 10 ganjarane yo padha ora usah khawatir ora usah mikir ganjaran dikit karo pangeran di lali sampun iki dadi wong wakaf digawe ora iku sampun